Cyprian Kamil Norwid. Bema pamięci, żałobny rapsod. Czyta Anna Piotrowska. Czemu, cieniu, odjeżdżasz, ręce złamawszy na pancerz, przy pochodniach, co skrami grają około twych kolan? Miecz wawrzynem zielony, gromnic płakaniem dziś polan. Rwie się sokół i koń twój podrywa stopę jak tancerz. Wieją, wieją proporce i zawiewają na siebie, jak namioty ruchome wojsk koczujących po niebie. Trąby długie we łkaniu aż się zanoszą i znaki pokłaniają się z góry opuszczonymi skrzydłami, jak włóczniami przebite smoki, jaszczury i ptaki, jako wiele pomysłów, któreś dościgał włóczniami. Idą panny żałobne, jedne podnosząc ramiona ze snopami wonnymi, które wiatr w górze rozrywa, drugie w konchy zbierając łzę, co się z twarzy odrywa. Inne drogi szukając, choć przed wiekami zrobiona, inne tłukąc o ziemię wielkie gliniane naczynia, czego klekot w pękaniu jeszcze smętności przyczynia. Chłopcy biją w topory, pobłękitniałe od nieba. W tarcze rude od świateł biją pachołki służebne. Przeogromna chorągiew, co się wśród dymów koleba, włóczni ostrzem o łuki, rzekłbyś, oparta podniebne. Wchodzą w wąwóz i toną, wychodzą w światło księżyca i czernieją na niebie, a blask ich zimny omusnął i po ostrzach jak gwiazda spaść niemogąca prześwieca. Chorał ucichł był nagle i znów jak fala wyplusnął. Dalej, dalej, aż kiedy stoczyć się przyjdzie do grobu i czeluście zobaczym czarne, co czyha za drogą, które aby przesadzić ludzkość nie znajdzie sposobu. Włócznią twego rumaka zeprzem, jak starą ostrogą. I powleczem korowód, smęcąc ujęte snem grody, w bramy bijąc urnami, gwizdając w szczerby toporów, aż się mury Jerycha porozwalają jak kłody, serca zmdlałe ocucą, pleśń z oczu zgarną narody. Dalej, dalej.